Peregrinu na'in-rua nia mate isin, família sira lori ona ba sira-nia moris-fatin hodi halo prosesu fúnebre. Família matebian husi peregrinu na'in-rua Orlando Martins no Riando Falo sai husi mortuáriu Hospital Nasionál mais ou menus tuku 8 resin, hodi lori mate isin ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi, RAEOA, iha sábadu fim de semana ne'e, hodi bá halo tuir sira-nia lisan. Reprezentante família matebian, Marcelo da Rosa, informa, daudaun ne'e família seidauk simu rezultadu autópsia husi parte médiku, tuir planu matebian na'in-rua nia mate isin sei halot kedas iha sábadu ne'e. Rezultadu autópsia sei iha prosesu, depois mak ita informa fali ba ita-boot sira kona-ba ninia rezultadu de autópsia. Ne'e bazikamente halo verifikasaun simples ida ba korpu mate isin ninian, atu nune'e ita hatene katak karik iha buat ruma ou kauza ne'e saida, maibé ita hein sei iha prosesu laran, portantu, kuandu hotu tiha rezultadu sai, ita, portantu, sei komunika, portantu, kestaun sira-ne'e sujeita iha prosesu hela. Kona-ba mate isin ohin, dala ruma ita hakoi kedas, tanba ita rai kuaze semana ida ona, hanesan ita-boot sira hatene, buka tuir, portantu, ida-ne'e ita to'o, ita no mínimu ita rai iha másimu oras ida, oras rua nia laran. Agora ne'e atu lori kedas ba ne'ebá? Lori kedas ba Oekusi liuhusi via terrestre. Matebian Orlando Martins no Riando Falo hala'o viajen husi Dili ba foho Ramelau iha loron 8 fulan Fevereiru, maibé durante semana ida sira na'in-rua la fila ba uma, nune'e ekipa konjunta sira buka tuir no ikus mai hetan Riando Falo nia isin mate iha loron 14 fulan Fevereiru, no Orlando Martins nia isin mate hetan iha loron 16 fulan Fevereiru tinan ne'e. Matebian Riando Falo husi suku Malelat, postu administrativu Pasabe, no moris iha Oekusi Palaban iha loron 14 fulan Abríl tinan 2004, remata estudu iha Eskola Kafé Oekusi iha tinan 2002, aman António Falo, inan Adelaida da Rosa. Matebian Orlando Martins husi Oekusi Vila, moris iha Oekusi, loron 21 fulan Marsu tinan 2002, remata estudu iha Eskola Santo António Oekusi iha tinan 2021. Aman Januário Anan Baham Rudi, inan Paulina Sonet. Laura Xavier, Marito da Costa, GMN.